ore rala bophelo ba hao, rera bophelo ba hao, hlophisetsa bophelo ba hao. Empa ha o ntso rera jwalo, Bebele e na le mantswe a reng o nne o re ha Modimo o rata. Etsa merero ya hao. Ke o bitseditse amen hore o tlo utlwisisa rena Bebele e ne e reng ha e re o skebe wa ithorisa ka letsatsi la hosane, hobane ha o tsebe hore na hosane e tshwereng. Ka mantswe a mang ke o bitseditse amen hore ke tlo o jwetsa hore bakeng sa hore na hosane e tshwereng e tlohele, wena shebana le ya tshwereng hosane. Ke o bitseditse ho mme enwa hore o tlo tseba hore Bebele e ne e bua nnete ha e re merero e mengata dipelong tsa batho, empa morero o tla atleha ke wa Modimo. Mme enwa le monna wa hae ba ne ba na le merero e metle, ba mpa ba sa tsebe hore tsela e nngwe ho motho e bonala e ka e sasametse, athe pheletso ya yona e sa lefung. Kore ka mantswe a mang ke o bitseditse amen hore ho tloha kajeno se hlole o itshepa, tshepa Modimo. Ho tloha kajeno se hlole o thabela fela hore e ka re bokgoni o na le bona, e ka re matla o na le ona. Ke batla o tsebe kajeno hore ho tloha kajeno matla, bohlale, tsebo ke tsa Modimo. Ha ke le o kgathatsa matla fela ke re mme Naomi ka puo e kadimilweng ba ne ba plane hantle le monna wa hae, empa plane tsa motho kaofela di jwalo ka di-products tse rekiswang America. Ha o fihla di-supermarket tsa America, dintho tse ngata tse rekiswang tlasenyana mona mme Matjhabedi ho ngotswe molaetsanyana o reng subject to change without notice. Ka mantswe a mang ba re o ska ba makala ha o ka tloha ka ntho mona o bone e ngotswe $5 e re ha e fihla motjhining e be re $7, o ska ba makala e ka tjhentjha o sa tsebiswa. Ke tlo re o tsebe kajeno re bophelo ba ka le ba hao le ha e ka dintho di sasametse, salary ya kena kgwedi le kgwedi, koloi ya duma o seng ha o e starta, bana ba robala lapeng, molekanong sa o etsetsa molaetsa hore dali ha ke o hopotse ha ke iphumane hantle mosebetsing, ntho engwe le engwe la etse ka e tsamaya hantle. Ke kopa o tsebe hore ka tlase ya ona ka mona ho na le molaetsa o reng subject to change without notice. Ha ke o kgathatse matla, empa ke tlo o jwetsa hore le haeba ha o fihla gyming dintho di tsamaya hantle, le wena wa utlwa hore mesifa ya dumela, masapo a dumela, ka tlasa motjhini wa gym ho ngotswe mantswe a reng subject to change without notice. Ke tlo o jwetsa ha re le ka mme Naomi mona hore le haeba ha o ile saloning a ko re bua moruti Makutswane, ha o fihla saloning ha ba re kobela hloka mona e kobeya hantle, ha ba re sekamise e sekama hantle, ha ba re sothe e sothe hantle, ka tlasa hlo eo, ka tlasa with eo ho na le mantswe a reng subject to change without notice. Kore go bitseditsa mme Naomi ho go tlo tseba hore le ha o ya mapele go toropo o di agela di re tsepa ha monate o ha o ntso e phola
lla jalo ka tlase yona ka mona hona le mantswe a reng ntho di ka fetoa o sa fuwa molaetsa kore ke le ka hore ka jeno ha ke tlile le wena mona ha mme Naume ha o bona a iname tjena na ye nngwe ntho tse mo inamisitseng ke potso ye reng fela hobaneng e nngwe ntho tse mo sentseng a iname ke potso e reng e ka ba basadi nna ke fositse kae e nngwe ya dintho sentseng a iname ke potso ye reng hobaneng nna ke hlaetswe ke ntho e tjena na ka mantswe a mang ke tlo o kopa ka jeno re phela hantle leboha Modimo iketle empa letsatsi le letsatsi a kono bue taba yena ha Modimo o rata ha Modimo kang hauhela ha Modimo ka nthusa kwana Israeleng e ne le molao wa teng hore ha ba tsoa hoseng kaofela ha bona ba eme ka ntle mme a eme le bana ba hae a eme le batho ba ntlo ya hae e be kaofela bona ba kopanya pina e ne binwa ke motse kaofela e ne re bokang Jehova hobane o molemo e tswe mohau wa hae o hlola ka ho sa feleng ke tlo kopa ka jeno re ha o tswa ka tlunga o sena le tshole bohloko kapa le teng pele o etsa letho a go romela WhatsApp le godimong e re Modimo wa bokwe hobane mohau wa hae o hlola ka ho sa feleng mantsibuya ha o no tlolla ntlo matso a dumela o no tlolla mahlo a dumela ho bona ha o kena ka tlung pele o ya sofeng ya hao e ka ro ka mara ntlo wa re moya wa ka boka Jehova tsohle tse ka ho nna di bokele di sola hae hobane ke yena ya tshwasollang bophelo ba hao marabeng ke yena ya o sireletsang o hlotise hloya ka ka oli mohape wa ka wa kgapatseya ruri hlonono le mohau di ntse di ntatela ka difu tsohle sa ho phela haka ke le ka o etsa o sengona ke le ka o kenya Modimo fashioneng ke a pheta ke kenya Modimo fashioneng ke a pheta bophelo ke Modimo kgotso ke Modimo katlego ke Modimo bokamoso ke Modimo lenyalo ke Modimo business ke Modimo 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 ke o biseditse ha mme yenwa hore o tlo tseba hore o hloka Modimo ho feta metswalle o hloka Modimo ho feta degree o hloka Modimo ho feta koloi o hloka Modimo ho feta fika ga motho e motjha o hloka Modimo ho feta promotion wena a sebetsang re hloka Modimo re hloka Modimo re hloka Modimo ka tsatsi e mo share ho Modimo a re ha o sa tsamaye le nna ha ke tlowe mona nna ke tsama fela ha o le teng re kopa Modimo a re fe batho ba reng ha Modimo sa tsamaye le nna ha ke sisinyehe ha Modimo a se ka pelaka ha ke ye ke o bitsedise ha mme Naume hore o tlo bona taba ya bobedi ke o bitsedise ha mme Naume ha o bona a inametse ko bane molekano ya o hlokahetse bo o sibana ba babedi ba dutsing mola ha o bona ba iname jolo ka mme yenwa ba hlaetswe ke ntho e hlaetseng mme Matsale le bona ba hlokahaletswe ke bana ba bona yena o hlokahaletswe ke monna le bara ba hae hobaneng ke re utle mona o tlo bona taba ena ke ne ke re utle mona o tlo utlwa hore Petros o na bua nnete ha re bofelo ba ntho tsohle bo atametse ke tlo o jwetsa hore Bebele re lefatshe mona ha rena motsotileng wa tseba dintho tsa lefatshe lena di khwahla kaofela di hana agente e saenne di hana master court o tlile ka stempe
ntho tsa lefase lena di a hwehla, di hana leboteng e le moleketse wa certificate o dumela hore wena ha o hirwi mosebetsi wa o batla. Dintho tsa lefase na motho e motjha ha di a tia, di hana e re ha o kena ka taxing batho banna ba ka taxing ba tshwere ke flu kaofela, e re ha ba o hetla kaofela e ne be bona ngwana banna ngwana ko ba ko jwetse hore le tshobotsi ha e ya tia. Dintho tsa lefase lena di a futhuwa, dintho tsa lefase lena di a humaroloa, dintho tsa lefase lena di a ritsa, dintho tsa lefase lena di a tloha. Ke mleka hore wena hle a ko ntumelle a ko amohele taba ya ka hle, ke tlo kokota monyako wa pelo ya hao ke re modimo ke ena betere, ke a pheta modimo ke ena betere, ke a pheta re hloka modimo. Mme enwa ha inametse dintho tsena di tshepile di tsamaile e le gore moruti makhutswane o no mpiseditse hore o tlo hlaba pelo ya ka taba tsa mmeo. No, ke kopa pele re tswa ka tlung ho na le ntho e ke batlang hore re e tsebe ka mme enwa. Ntho e ke batlang re e tsebe ke o ke rapelang hore le wena ho sena tana bophelo bo e entseng, ke batla o tsebe taba ena. Re ngame ke khutlela studio mana ka ke se tsamaisitse ke so qete menwa ha dutse a iname jwalo di khapa ntse di re tsu meo ha shebile fatshe jwalo ke tlo o jwetsa hore ne ke batla re tle ho yena hobane le ntho e ke batlang o e tsebe ka mmenwa ka yena o thotse a ke ba bua kopa re mo tloele se ke ra mo kgathatsa mo tloele a ntse a dutse jwalo e reng amen. Se ka ba mo kgathatsa hona le motho a tla re thusa ka mmenwa neng mmenwa ntse a dutse jwalo ke ha a ema reng amen. Ha ema a sheba ho ngwetsi tsena tsa hae a bua lentswe le ke kopang hore re lenke mofao ka jeno a re ho ngwetsi tsa hae ke a khutla ke khutlela ha eso e re bua moruti makutsana menwa ho ngwetsi tsa hae ke khutlela ha eso o reng menwa o re ntho tsena tse nhlahetseng ha di nsitise hore ke ha eso boima bo le bo madimabe bo ha di nsitise hore ke ha eso wa tseba ka mora dilemo tse ngata menwa e ntse qeto ya hore ke khutlela ha eso ke ha ye mong le yana testamenteng e ntjha a fihla etsisa mmeyenwa ke kopa hore taba ya mmeyeo e kene ka testamente e ntjha jwale ke rapela hore ka 2025 e tloile ho mmeyenwa ya tla ho ye ke tlo bua ka yena ke kopa ka 2025 that same spirit e fetele ho nna e fetele ho wena re ke re tlo makatsa dihele re ke re tlo makatsa mademona re ke re tlo makatsa satane mme yena re ho dingwetsi tsa hae ke khutlela ha yeso ha fihla testamenteng e ntjha e mmitsa ngwana ya lehlaswa o dutse le dikolobe
o nkgelwa ke ditshila sa dikolobe ya ba le yena o etsisa mena ume a re ke gutlela ha Yesu ke tlo le jwetsa Basotho re na le habo rona re na le modimo wa rona ya ipisang Jehova modimo o phelang Paulos re ke mang ya tla re arohanya le lerato la modimo wa rona ya ba bophelo bo a babela ya ba mitsu ya bophelo yo hlabile tsa Satana re nna ha ke shwele mona ke na le ha Yesu Golgotha ha ke shwele mona ke hopola modimo wa ka ke na le ya nthatanga ke na le ya mpupileng ke na le ya nkadimile mphefumoloho le nna ke a tsoa wa tsaba thero ya ka ka jeno ha una taba ke ufumana o le kae jwesa maswabi yawo jwesa mahlomolana uri mona mo le mphumaneng teng ha se hona hae nna ke a gutla ha le boko le biso la Jesu se fila sire ha o file morena ha o finyane ke ntse ke phehella oba ha o file morena le konutung le yena o ja ka ba teng ka mehla ka mo bolella ditaba tse nhlorisang ke tlo kopa ka jeno tlo sa bophelo ba hao matsong a metswalle bo tlo sa matsohong ha ba tshepiwa bo tlo sa matsohong ha ba o tshepisitseng boela hae e ya ho modimo neno re ho dingwetsi tsa hae jwale ke a tsamaya boemo bona ke a busia mahlomolana ke a sia ke a ntlong Yesu ha le boko le biso la hae le biso la Jesu Bibele re meenwa a tsamaya ho ntso le jwalo ke re le haeba ho boima you can still walk ha le boko le biso la Jesu ha le boko le biso la Jesu ntate Makgetha hona le ntho e leng ba yetsa ka Samsoni masole sesole sa ba Filista ha se tshwere Samsoni ba ntsha mahlo a hae empa Satane a ska bona hore ha ba keta o ntsha mahlo a Samsoni ba re ba tloetse maoto a Samsoni a ntsa le teng ha kena ka tempeleng a re ho moshimane enwa mfelehetse maoto a ka tlankisa ke batla ya dipilara ke tlo jwetsa motho e mori maoto a ha ntsa tsamaya a tsamela sefapanong a tsamela ho Jesu a tsamela bophelong le haeba ha o sa bona you can still walk Bibele re tsamaya ka tumelo e seng ka pono hata ho le jwalo tsamaya ho le jwalo Bibele re mehato ya lokileng e laolwa ke Jehova ha le boko le biso la hae meno a tsamaya o alla empa tsamaya o hlorile empa tsamaya ha ba fihla ka ntle ho motse a ba yema ha ba fihla ka ntle a re dingwetsi tsaka nna ha ona ntho nka le etsetsang yona gutlelang malapeng a bolona nna ke a motseng wa heso ke o bitseditse mmeenwa ha re ba gutle ya ba ngwetsi ya bitswang Rute o sheba mmeenwa jo ke kopo ya ka jeno itsa sheba mmeenwa a ska bona tjale ya mohlolohadi a ska bona dislipara sa mohlolohadi wa tswa mebisho Matabane a o sienwa ha sheba mmeenwa a bona modimo ho mmeenwa ha ke tshe ke utlwa ke ma a o sienwa a bona modimo ho mmeenwa a re ntate ga sale ha saleyo ngwana hao ya nene molekano wa ka yo pela hao empa ke bona eka le ha bana ba tluile hona le ya setseng le wena ya itseng ke monna wa bahlolohadi hona le ya setseng le wena ya o Dafita ha moroka hore ya ke tsama khohlonga ya moriti wa lefu ha ke na le enwa ha ke tsebo bele ha bolibonga ke leka hore mahlomoleng a hao e sa re bona modimo sala le modimo le ha tšhelete le siyo sa
sala le modimo le ha mesola le sio sala le modimo le ha o ka ba le fifi sala le modimo rute are modimo wa hao le sotho ka jeno ha bona le ntse re hlokana re hloka ba resana ba ha batho ba mo sheba ba re ngwanana yenwa re rata modimo wa hae ha e ba hona le ntho ya re hlokang le sotho ke maqheku e re ngamene e re le qheku ha le tsamaya batho ba re rata modimo wa le qheku lena haleluya haleluya a go tlo nthusa nkgonohle nke ke rere le wena re hloka matsatsingana ditlolo sa hao ha di sheba ba re ho batswadi ba bona mama ke a utlwa dedi ke a utlwa empa wele ke rata modimo wa nkgono wa ka ke rata modimo wa nkgono wa ka haleluya kore ntshwarele mme ke tlo bua ntho ke batla modimo a re thuse o phele ntho eo setlolo sa hao se le ka bareng se swere zolo ya matekwane ha mosiunyoloha ba a jwetse bana ba ka mona a re nna ke tla phela nna ke boloko a tshwere zolo ya matekwane a re nna ke sireletswa ke modimo wa nkgono wa ka nna ke phediswa ke thapelo ya nkgono wa ka ke leka ho etsang ka jeno ke leka ho kenya modimo fashioneng ke re mahlomola a teng meleko e teng empa modimo o moholo re a mo hloka rute a re mme nna ke ba ka o tlohela re ngame le ha ba morao ha salio nna ntho e mpeyang ho wena ke modimo wa hao njwetseng bomme le bontate ha re ka ba le baruti Lesotho mona ba o phutha wa iringa ke rata modimo wa hao njwetseng bomme le bontate ha re ka ba le ba aisane ha o dutse ka nqena mo aisane wa hao le arotswe ke terata a o pake ho ba bangare we le mo aisane wa rona ke rata modimo wa hae le ha ke sa kene kereke ya hae le ha ke sa batle tumelo ya hae empa modimo wa mo aisane ke a mo rata njwetse ha e ka re mosebetsing ba o sebetsang le bona ha ba lona dio le siyo ba bue ka sebetsi ba re le ha re sa mmatli tjena le ha re tena tjena empa wele e se modimo wa hae modimo wa hae wa phela modimo haleluya kore re tsentso le ha ba o etse dingakeng tsa boloi e re ngame e be bona ba o pake o baloi ba bona ba re ka ntimpele kopanya haholo le kampala reke tse tšhelete re kopang pele kopanya haholo modimo wa hae ha bapale se ke la kopanya fela le hlele tshije ka botibonyana re le tjena modimo a re a motshaba kore ke re phele ntho eo le ha ba nyefula kereke ya pholoso ba re pholoso ena ha re batle ba pholoso ba re ba betere ha ba keta o tjojolo ba re empa yenwa yena ha tshwane le bona enwa yena modimo wa hae re a motseba enwa yena modimo wa hae re a mmona ke le kaure ha re kenyeng modimo fashioneng ha re phileng modimo ha re bueng modimo ha re tsamayeng modimo haleluya batla o kenya modimo fashioneng system ngata kwa e mo le any sister come to irenga me batla rute modimo wa hao ke ene ke mmatla irenga me irenga kore modimo a re hao ye a re fe ba go etsa ba o modimo wa bona a sa pateya moshimane a bue le ba bangare e bana
Cherina ya mpolaya bana. Mare jale bana ke sto bua le ke tshaba modimo wa hae. Ngwananyana eo o na le modimo, ngwananyana o na le modimo. Ke tshaba le ho feta pela hae, ke tshaba modimo wa hae. Yana ke a mo rata empa modimo wa hae ha ntumelle. Ke leka le Lesotho mona ba modimo ba ntse ba le teng, ba halalelang ba ntse ba le teng, ba tshepahalang ba ntse ba le teng, ba hlwekileng ba ntse ba le teng. Mme yenwa hana monna, mme yenwa walla empa ba re ngwetsi a e re ke rata modimo wa hao, ke rata modimo wa hao, ke rata modimo wa hao. Ring amen, ring amen. Ntate mo kapa brother mo ngatle mona ba tla kenya modimo fashion. Hallelujah. Ka puya ba tswelo pele #modimo, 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 #modimo. Hallelujah, hallelujah. Ruti ure ha ke no tloela ka baka la modimo wa hao. Ring amen. Le ka ho modimo a re fe banna bo brada ba hlankana bo ntate. Ring amen. Ba ha banna ba bang ba dutse ba qoqa. Ring amen. Ha ba dutse fase ba qoqa ba re motho yona wa jampisa. Ha re bona re mo etsang, re batla ho mmolaya, re batla motho a tla mothunya, re batla motho a tla mo tshella tjhefu. Motho yona ha re tse re tla mo etsa jwang. E ga ba ntse ba pulane mong a re nna le ka bua ka ba bang, yeno yena ke tshaba modimo wa hae, yeo yena ha ke kene tabeng tsena, ke tshaba modimo wa hae. Wa tsaba eso ka tsatsi le leng Egepeta kwana modimo a sa hloniphuwe, modimo a sa tshajwe. Ngwana kena wa fihla o rekisitswe mona Egepeta ke le goba Egepeta, empa ka letsatsi le leng ke the whole prime minister. I am announcing re tla fumana kae motho ya tshwanang le enwa ya umoya wa modimo o tutseng ho yena. Lesotho le hlopaka hore ho na le basadi, ho na le banna, ho na le bahlankana, ho na le barwetsana bao ka hara Lesotho bana ba pakwa ka hore modimo a lehodimo o dutse ho bona. Modimo ya phelang re kene mo re bosaya irabo bona bana. Hallelujah. Khanya ya modimo, matla a modimo, mohau wa modimo o tlo dula. Hallelujah. Alisobone litho ntho ya modimo ha itlopokwa ka kerekeng bishop, itlopokwa ka ntle, itlopokwa ke di-satanist, itlopokwa ke baheteni. Ba tlo ipaka ba taule, ba tlo ipaka ba nyefula, ba tlo tjho hore modimo wa shaba sena, modimo wa batho bana, modimo wa bapholoso bana, modimo wa bakresti bana ke modimo. Hallelujah. Ba tseba ha ba mo paka modimo ba re mahwata teng o tshika didiba, ba re se ba tauluwa o tshika sediba, ba re ka hara mofero o bula tsela. Sefela se re o sa hlampa balla le bophelong bona bona. Ne ke tla hlola ka mehla ka tlung ya Jehova ke re ho thola ngwana modimo Jesu ntse le teng, matla ha ya ntse le teng, o hlotse lebitla, o hlotse lefu, o a phela. Ke a le batula mfatshe ha re meng ka maoto kaofela, ha re meng ka maoto.
Rababalabandere rekene mokosata retolokosaya irebobolabanda. Hallelujah, hallelujah. Satan haqeda. The church is rising. The church is rising. The glory is coming. I said the glory is coming. God is doing it again. I said God is doing it again. The glory is coming. Moya wa halalanga ukhutlela kerekeng matla fodisanga akhutlela kerekeng matla phisanga akhutlela kerekeng setšhaba se tseba modimo wa sona se tlaesa ntho se kgolo menyako e tlo buleya noka di tlo phalla batho ba tlo pholoswa di-cancer di tlo fodiswa bafu ba tlo tsuwa legodimo di tlo buleya sethwathwa se tlo fola matemona tlo lelegwa bakwini ba boelana le modimo re bobola banda re kosayala re bola bande re kene mokosa. Hallelujah. Yamule mokola mahlo hao bua le modimo hle mojese ke nna yenwa mojese modimo ke nna yenwa le ha o le boima tje le ha o le thata tje ke ikokobelesa wena. I surrender all. I surrender all. I surrender all. I surrender all. Rekorabalabanda rekosiala rapela wana modimo bua le modimo wana modimo a konthuse ka sefela sena ntate ke na le modisa ke tlabe ke hlokang yena ha ntsa silesa wana rapela ikokobetse inehele fa modimo pelo ya hao fa modimo kerelo ya hao fa modimo hao letsola modimo le uduma lona hona jwale. God is doing it again. God is doing it again. God is doing it again. Rebobola bandera basaya modimo wa hao modimo wa hao modimo wa hao modimo wa hao modimo wa hao. Oh, tate ya rapela ulaya malenaume ulamo matlafatsa ulamo fodisa wile wa mobitifatsa ke ya rapela bontete ke bana bomme ke bana batho ba batjha ke bana ka hara bona morena ho temba robeileng dipelo ka hara bona morena ho temba nyahaminga ka hara bona morena ho temba puli bohloko ka hara bona morena ho temba kulanga ka hara bona morena ho temba khatetse matla moroki e mongwe bene manthusa batsamaile wena ya safitinga tlolale ke rapela ama maphelong a bona kwala sekgeu se siweng ke batswadi kwala sekgeu se siweng ke molekane kwala sekgeu se siweng ke bana ba bona kwala sekgeu se siweng ke batshepuwa modimo kwala sekgeu modimo tlamella modimo tshedisa modimo iponahatse rekerabalabanda ke a rapela ntate ke a rapela ke rapela dikereke tseo baruti ba tsona ba seng ba fetile ba seng ba ile kganyenga gore kereke se jwalo kwala sekgeu modimo wa kgotso romela matla romela moya wa hao moya wa nnete moya wa botshepehi
morwana wa ka ke a rapela. Ntate ke a rapela ba lahletswe ke ditšhelete kwana Sekgeo, ba kulana kwana Sekgeo. Ke a rapela kwana Sekgeo, kwana Sekgeo. Moya o halalelanga, sebetsa hape. O ile wa sebetsa bophelong ba Josefa, o ile wa sebetsa bophelong ba Daniele, o ile wa sebetsa maphelong a Shadrach, Meshach le Abednego. Re a rapela le dilemong tsena le generation ena, sebetsa Modimo, sebetsa Modimo, sebetsa Modimo, sebetsa Modimo, sebetsa. Tate ya o bulelang pelo mo ame, ya o memang mo atamele, ya o rapelang mo utlwe, ya o batlang fumaneha, ya huang ho wena utlwa sello sa hae. Tate ke a rapela hore hona jwale Satane a lahlehelwe, mademona a phasaphase, mafu a balehe hona jwale, lebitla le tjhetjhe hona jwale. Kganya ya Modimo ha e re apese, kganya ya Modimo ha e re kgurumetse, kganya ya Modimo ha e dula hodima rona, kganya ya Modimo, matla a Modimo, madi a Jesu, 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 madi a Jesu. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, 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 oh. Ntate utlwa merapelo ena, ntate utlwa merapelo ena. Modimo mamela phupudi ena, Modimo mamela sello sena, Modimo utlwa phupudi ena, Modimo mamela sello sena, Modimo arabela merapelo ena. O sa o tshepisitse ntate, o itse ha setjhaba sa hao se bitswang ka lebitso la hao se ka ikokobetsa sa rapela, o itse o tla utlwa le mahodimong a ko utlwe hle morena. Ntate a ko utlwe, ntate a ko utlwe, a ko utlwe ha re rapela, a ko utlwe ha re rapela, a ko utlwe ha re rapela. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh,
mametse, Modimo o mametse, Modimo o tadimile, a ke ba o feta, a ke ba iphapanyetsa wena, a ke ba o lesa, a ke ba o tlohela. O a tshepahala, o lokile, o na le lerato, ke Modimo. Rekorabalabandalabasaya. Hallelujah. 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 Oh, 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 oh. Hallelujah. Hallelujah. La baba la bandera la basaya. Hallelujah. Hallelujah. Yes.